Zdravo sarinenge, šukar alen ko mo nevo video. Pošto tumen khuvgjen te dikhen Eastgate vlog, adava ka dikhen posle, samo manglum ko početok te lav tumendar 2-3 minuti, šaj hari poviše da, te kerav tumencar lafi, pošto odavna na bešlum agjaar ki kamera, em te kerav tumencar lafi, agjaar da ake akana isi ma prilika, pa sose te na te kerav hari tumencar lafi, pošto sar so dikhena na inum baš aktivno ko kanali, sarine pučena tumen kaj inum le, so kergjum, so desingja pe mancar. Hem isto ka vakerav tumenge hari promene so ka desinen pe, so ka oven akana za 2022 ko mo kanali, za me videa hem agjaar da. Na inum aktivno ko mo YouTube kanali, ine ma odmor tari škola, Winterferien, adava i amende zimski raspust, mislinava kini pe, na džanava. Hem odlučingjum te džav khere ki Makedonija, znači te iskoristinava adava odmor, phenava ajde ka džav khere ki Makedonija. Hem kergjum adava. Lelum mancar te sniminav oprema sa, hem ked resljum ki Makedonija, bešlum agjaar hem razmislinava šaj li me akana te na sniminav ništo, te iskoristinav mo odmor, hem hari te fokusirinav ma ko mo životo, pošto celo vreme snimibe, bijava me dadeja, privatna bukja, khere, svako puti kerava nešto buti, hem phenava, okej, alum akana ko odmor, ka iskoristinav mo odmor, nane te sniminav. Na snimingjum tumenge dži dok alum ko ekvaš, ko ekvaš ked alum phenava našti više. Džanava deka tumen adžikerena mandar nevo video, i Nova Production familija adžikeri mandar nevo video, hem phenava mora te sniminav. Našti, našti izdržingjum, hem snimingjum tumenge duj dive jekh vlog, sa so desingja pe agjaar kratka delija, adava ka čhav tumenge posle, ka dikhen tumaro Nova Production ko duj dive sar nakhla, ka dikhen adava posle. Akana džanena već so desingja pe kaj inum le, te vakerav tumenge akana hari promene so ka desinen pe ki 2022 godina, bašo kanali Nova Production hem videa. Mangava ko akava berš čače te mukav tumenge videa kvalitetna, hem šuže, na te ikalav samo me šerestar. Mangava te čhav tumenge ko masek trin štar videa, ama adala videa te oven interesna. Znači, na mangava više, umorno inum, verujnen man, te čhav tumenge bezveze videa, mangava trin štar videa te čhivav, ama adala videa te oven šuže, em čače te uživinen, te asan tumenge. Odolese me inum akate, i Nova Production familija te širini pozitiva, ljubov, hem te asal pese normalno. Adava alum ki ideja te kerav, hem ka kerav. Znači, mangava šuže videa te dikhen, a za vlogija normalno, sniminava me vlogija ked i mo dive interesno, ked isi ma nešto te kerav jekh dive interesno, te ovel tumen te dikhen adava, ili ked džava ko bijava, adava normalno isi tumen počesto. Mangava samo bašo vlogija akana te pučav tumen, dali uživinena ko akala vlogija so kerava, primer, ked džava ko bijava, ked sniminava mo životo, primer, ko jekh dive, sar džala mo dive hem agjaar dalje. Adava obavezno pišinen mange ko komentari, udžarava tele akana momentalno, pišinen Nova uživinava kote vlogija hem sviginena pe o vlogija. Isto, ako na sviginena pe tumenge, isto vakeren mange tele ko komentari, te džanav te meninav nešto. Ako našti pišinen ko komentari, normalno ko mo Instagram Nova Ameti, džan isto ko poruke, slobodno pišinen. Nova sviginena pe mange vlogija, uživinava kote vlogija, ili ako na sviginena pe tumenge isto, pišinen isto. Znači, nane ništo te osetina ma uvredimo ja nešto, samo mange šukar adava kerena, te džanav te meninav nešto. Mangava isto bahtalo nevo berš sa me phralenge, me phenenge, me familijake, bašo Nova Production familija, sarinenge. Mangava ko akava berš but ljubov te ovel tumen, but srekja, te ova saste veste, te cidel pe akaja korona amendar više sose dosadingja čače više, hem te ova sarine saste veste, srekna, te širina ljubov, te asa amenge, tumaro Nova Production ka del sa pestar, samo tumen te asan ko akava berš ko me videa, normalno. Hem mangava tumenge but uspeh ko sa so ka keren. Te oven uspešna, hem mangava tumen najviše. E, akana, ma te dosadinav tumen but, avel o vlog, uživinen ko vlog. Zdravo sarinenge, hem šukar anen ko mo nevo video. Ake tumaro Nova Production sar so dikhena tano palal neve vlogeja. Na inum le odobor aktivno sar so dikhena, palo mande nalazinava ma momentalno ki Makedonija. Ine ma odmor tari škola duj kurke, pa phenava ajde ka iskoristinava adava odmor, ka avav ki Makedonija, ka phira mange hari hem ka odmorinav. Normalno isto na manglum te sniminav, manglum duj kurke te kerav odmor, ama pošto džanava i Nova Production familija adžikeri mandar nevo video, pa ake tumaro Nova Production dikhena li hem ko odmor, mukela tumenge nevo video. Avdive ko akava vlog na džanava so ka kera, pojma nane ma, ama džanava samo deka koro 4 o sati, sose momentalno tano 1, koro 4 o sati džaja za Skopje, mangava te džav ko adava Eastgate Mall, o nevo so phravge. Mangava te dikhav baš so isi so nane, pošto nevo tano, pa te dikha. Adava ko 4 o sati ka kera, akana momentalno, pošto sati sar so phengjum tano 1, na džanav, pojma nane ma so ka kera. Ake sar so dikhena ki Makedonija hari šudro, me uragjum ma bluza šudro mange, ka khuvav akana andre. A tumen, čhiven jekh like, jekh subscribe ko kanali, hem uživinen ko akava šužo vlog. Eastgate Mall, Skopje, Kumanovo, mešano vlog. Ta dujte zvuk. Eke, khugjum andre, pošto sar so vakergjum akate šudro but, aman isi ma samo bluza, na uragjum i jakna vrijal, samo manglum o intro te kerava vrijal te šaj dikhen deka inum ki Makedonija. Hem isto, čhigjum akava bar akate ko dant, Sar so dikhena, ja, te khuvav hari ki moda. I adava kergjum sa. Me amale inum akate celo vreme. Džanena le sar ine, nane potreba te sikav le, ka dikhen le posle pale. Čisto te javina ma tumenge, pošto mo papa avela panda 5 minuti o sati 4. Na desingja pe ništo specijalno, samo bešljam akate, ma džikergjam. Hem na mangljam te ikljovav avrijal, pošto kam ine avdive, ama palem šudro, ja da. Ja. Akana avela mo papo tele. Čhari parfem. Džana, i odova e. Te vakera tumenge dokulea na tele, pošto sporo o lifti, sar nakhljam amari Nova godina, slavingjam la šukar, matiljam but, ov celo stani čhadla. Matiljam but, znači, tapa uljam. Hem nadinava ma deka tumen da akava berš nakhlen tumenge šukar. Akava berš ka ovel panda pojako, hem ka rasturina panda poviše. Ajde, ikljovaja avrijal, adžikeri mo papa. Akana momentalno nalazina amen avri. Me mislingjum mo papo resla, ama panda na resla. Agjaar da. Adžikera me papo avrijal. Ake, sar so dikhena, momentalno nalazina amen ko Eastgate. Te dikhlum prvo puti ine mange verovatno kozom baro, agjaar da buti baro, ama ja, šukar kergje, super. Akana čhivaja i maska, khuvaja andre. Ake, sar so dikhena, ama ja, šukar kergje, bravo, respekt. Svidini pe mange, čače. Nešto različno ki Makedonija. Soj super. Ake, pošto na snimingjum tumenge but delija, celo vreme phirgjam, kingjam šeja, haljam maro, na snimingjum čače but, ama razmislingjum, mangava te spojinav akava vlog ko jekh javer video, javer vlog so trebela te avel, agjaar da ka ubacinav akala delija ko adava vlog. E, šaj, ajde slika. Pozdrav so vlog. Pozdrav. Ajde. I adava, adava, ništo, dža mange khere akana. Svidini pe mange, baš šukar kergje, moderno, agjaar da ja. Ajde. The next day. Ajde, šukar sabaj sarinenge, o sati tano 11, me samo so štingjum. Produžina akava vlog taro erati, pošto sar so vakergjum tumenge erati, na snimingjum tumenge ništo. But gužva ine, maske, pa dža kare, dža okuri, naštine, phravim o telefoni te sniminav, ama nema veze. Produžina akava dive ko Kumanovo. Avdive isi ma termini ko 1 sati te džav te šišina ma. Trebela adava te kerav, posle so trebela panda te kerav, na džanava, pojma nane ma, verujnen ma, samo so uštilum taro sojbe, našti osvestinava panda. Ama kaj ka trebel te džav, kova ka sniminav tumenge sa, sose akava i ma posledno dive ki Makedonija, taj sa isi ma avioni ko 7 pladne, rakjate, sar mange na phenen le, na džanava. Isi ma avioni taj sa, em taj sa dža mange zurück in Deutschland. Agjaar da, ništo, te uštav akana te thav muj, thav me danda, te urava ma, em posle, ja, džaja te šišina ma, ba odotar ka dža. Ma mal uštergja ma ov prvo sabale, kuro 9 ine, i gelo te pomožini nešto khere, na džanava so, pojma nane ma, i phengjum dža, phanlum udara. I posle uštilum ma pale, so phena but rano. Ama na sujum but pale, uštilum. I agjaar. Džanena so odlučingjum. Prvo ka urava ma, posle ka dža te thav muj, hem me danda, sose na bi mangava te dikhena kaja snaga, kala muskuli. Agjaar da, ja. Okej. Kala šeja lelum erati, znači but šeja lelum palo mande soj. Treba te čhav ki kesa. Inače, avrijal isi kham, ama džabe isi kham ke čudro. E, agjaar, o danda thovde, o muj thovde. E, akana, na džanav dali te džav peški ili te džav taksaja. Ama mislinava deka ka džav peški. Alum akate te phirav, na alum taksenca te phirav. Agjaar li be, čhavalen, agjaar li be, Nova Production familijo? Agjaar li, normalno. Pozdravi manušen, čhave. Na, be, čhave. Šišingjum ma sar so dikhena, akana inum svežo, akana ka dža te ha, pošto alo arakhja ma, ka dža te ha maro nešto, hem odotar posle džaja khere te nangjovav, Hem posle ka dikha so ka desini. Hari te koristina o cinematic mode da. Akava i but šužo mode, čače ko iPhone. Našti odlučina amen so te ha, mangaja bureko te ha, pošto na haljum, sar aljum. Hem ka dikha. Treba te odlučina so te ha. Amen hala maro. Ov panda hala. Hala po jekh sendvič, em inama akana ko pazari. Dikhaja so si phira amenge dosadno sar so dikhena. Ko pazari, pazari sar pazari. Lelum e sadik, 150 denari, 3 za 100. Ama šuži, dikhen so šuži, a? Marka be te mera. 150 denari, so mangena. I akana dža amenge na khere. Pa te zvonina amen pa posle te dikhav so kerela, na šungjum ma le. Lele milicija, džandari. Džandarija palo mande, ži misle ka phanen. 7 hours later. Aljum ko mamal, kergja jekh šuži večera, nek ol sasto. Aljum leste, haljum maro. I agjaar. Alam ko kraj taro akava video, nadinava ma deka uživingjen ko akala video so snimingjum tumenge kratka, tikne, pa so lepingjum len sa ko jekh vlog, pošto adava snimingjum ko duj dive. Oven saste so dikhlen akava da vlog, akava da video, ako mangena panda asavke video, normalno čhiven jekh like, jekh subscribe ko kanali, adava ka značini mange but, hem ka den ma motivacija panda te sniminav tumenge asavke interesna videa. Ačhoven agjaar pozitivna, hem sar uvek, tumaro Nova Production najviše mangela tumen. Čao.